Kaulah gadis impian. Iyo mangko nan lah disambuang. Iyo dengan dosa. Abanyo lai karano rekan-rekan kami iyo sudah. Tanyo, lah tanyo dilayangkan. Iyo di muko. Anen baliau iyo tanyokan iyo dek sahabat. Ajago nan iyo di masalah diri nan ditolak. Antanyo iyo diri nan tigo tadi nan bapareso. Iyo nan mati sinan bagaimano? Iyo mintalah katarangan ka kami, Bang. Aduh, tarimo kasihlah banyak-banyak iyo tarimo. Oh, syukur, tapi alah salah, palu lah dijawab. Katanyo, ai basanang di dalam hati, pasajulah kini lo. Bagi lo basabar. Iyo dunsanak, iyo den nan lah buek. Samintaro indak tabagi. Di mano lah diamnyo dalam ati sanubari, rasio nan batin ko indak takatahui. Nan kasanan alun ko indak basisi. Wahai sudaro, wadai dan tolan. Bujur Mu'ad, anda ben suka. Anak umpamo alanyo bana dalam dengan kulindar. Kalau ko kusuik anda salasaikan. Demikian lagi anasir anak Adam. Demikian lagi anasir anak Adam. Lah ampek asanyo, onun cukuik bilangan. Alai api jo aia, nenek dosa jalan. Angin jo tanah pun demikian. Iyo api itu ai, darah di kito. Iyo air itu ai, pulang di kito. Iyo angin itu ai, purek di kito. Iyo tanah itu, janganlah pado kito. Ai wahai sudaro, iyo lai atiku susah. Ibo atiku, bukanlah ulah. Anasir anak Adam dibagitulah sudah. Ai api jo aia, angin jo tanah. Namun lah bilo sampai dalam jalolah. Pasang makrifat nan batuka. Tuhan lah malaikat lainyo Allah. Mati nilai kamu di dalam kulimah. Di dalam lada kulimah, la ilaha illallah. Nan esa. Satu lagi, oh, ini susah. Ibo atiku bukanlah ulah. Anasir anak Adam iyo bagitulah sudah. Api jo aia, onde angin jo tanah. Apabilo sampai, aia bo ajanulah. Ai pasang makrifat kito nak jangan basukan, nenek tiado nan Tuhan, malaikat jo Allah. Lah matilah kamu. Iyo, di dalam kulimah, di dalam kulimah, la ilaha illallah. Iyo, sawatu lagi. Iyo, dengar dek Tuhan. Iyo, hakikat itu kasudahan, iyo, dek jalan. Iyo, makrifat itu, iyo, samparono lah disimpan. Ai, wai, udah sudaro, iyo, dek atiku sansai. Ibo lah dek atiku lah, dek nan lakukan. Mati den maknawi. Iyo, nan mano pulo. Den mati yo sana bana mati. Oleh nan yo mano pulo. Malah den pandai bana tu sanak, olah mamasang tanyo. Tapi nan dek yo disilakan tanyo, tatap dijawab juo. Kalau satiap tiap tanyo jawabnyo, mungkin yo tasadio. Janganlah cameh bana, den ado tolan sudaro. Kalau urang iyolah dek pancameh lah jaleh jatuah dek tatimpo. Dek urang lah dek parusuah laki bana nan baubannyo. Tapi kalau urang yo dek nan jangok sabana bunyi dek paruiknyo. Tapi jangan bagitu, den lah sinan rekan kito. Iyo, weh, tanyo malah bajawab, gayuang lai ka bana sambuik pulo. Ini dek jawaban dari yo kami nan lah baduo. Dari yo tuan yo dek silapan niko, bana dek katonyo. Ini dek tolan dek tanyokan, dek nan sangalah bantah jago. Yaitu ayo mati suri nan mulo-mulo nan paratamo. Dek bagai iyo nan mano anak nan sabananyo dek matinyo. Ayo kalau yo mati suri. Kalau dikiro. Caliak malah dek yo dek tolan wakatu yo pingsan yo Muhammad yo dek nyo jago. Dek lah baranti yo dek maongok lah dek nan bubuek lah samintaro. Iyo, ado-ado yo nan maangok, tapi di dalam dado sajo. Iyo nan mati suri itu nan dikatokan dek nyo pulo. Tapi kalau mati yo dek manawi. Bagaimano pulo? Ibaratkan mancaliak urang kini, baumpamo iyo dek urang gilo. Iyo itulah namonyo dek jo kalau nan lah dikiro. Kalau kini bilang yo urang gilo, memang dicaliak malah jo mato. Tapi liau yo tidak gilo, perubahan alam yo ado yo dek padonyo. Dek nan ko jaleh nan dek tolan sudaro. Karano barpindah yo dek nyo alam, dari alam iyo nan gaib ko. Memang alam iyo nyo alam gaib, di situ yo bana mangko urang gilo. Dek alah ko jaleh nan dek tolan sudaro. Tetapi kalau mati sabana mati. Bagaimano pulo? Ayo danga-dangakan bana. Dek nan ini jawabannyo. Ai, dikaji sifat dek nan tujuah, memang di situ basuonyo. Ayat ayun bi ayat ini, iyo nan mulo yo paratamo. Mako iduik naposo insan, iyo dek yo ayat satu, ayat Tuhan, ayat aku, ayat Allah sandirinyo. Nan ko jaleh nan dek tolan sudaro. Alimun bi ilmihi, memang itu yo dek katonyo. Mako mangatahui naposo insan, di ilmu Allah yo sandirinyo. Ilmu Tuhan, ilmu aku, ilmu Allah sandirinyo. Dek nan dek ko jaleh nan dek sidang dek basamo. Ibarat kadirun bi kadarihi, memang itu yo dek katonyo. Mangko bagorak naposo insan, dek kudarat Allah sandirinyo. Kudarat Tuhan, kudarat aku, kudarat Allah sandirinyo. Iyo alah nan ko jaleh nan dek tolan sudaro. Iradat maridun bi mudarihi, memang itu alasannyo. Mangko bakondak naposo insan, dek iradat Allah sandirinyo. Iradat Tuhan, iradat aku, iradat Allah sandirinyo. Alah ko jaleh nan dek tolan sudaro. Kalam kalimun bi kalamihi, memang itu yo dek katonyo. Mangko barkato naposo insan, dek kalam Allah yo sandirinyo. Kalam Tuhan, kalam aku, kalak Allah sandirinyo. Di situ mangko berfirman Allah, memang di situ tiadonyo, la taharraka syai'un bi iznillah, iyo dek katonyo, tiado nan bagarak sawatu, kalau tidak yo izin Allah, baitu mati sabana mati, nan mati isi itulah dio. Alai bagai tolak batanyo, sabaringan tak ilang, sanitiak talupo, kok ampek ditanyo, ampek jawabnyo. Balabihannyo indak, kurang indak pulo. Alah nan dibayar kontan, utang di muko. Alah nan ko sanang, hadirin basamo. Mano Arjuna Minang, urang nan jenggo, barubuang karano hari, lah laruik rasonyo, kok dicaliak pinonton, indak sabarapo. Nan tingganyo kini, tareh-tareh sajo. Baa ka rancak, ai baa ka sero, di mano nan taragak dek sanak kini ko? Tiarap pulo jo lagu nan sero, jo Rhoma Irama iko namonyo. Iyo, Rhoma Irama di dalam pinjaro, pinjaro Garudo Besi iko judulnyo, dek desi delapan, lah pandai pulo. 3 tahun lamanya ku di kamar ini, di balik terali besi, telah kuukir namaku, sampai mamutiah rambutku, tak terulang lagi. Ya tobat nasuha. 3 tahun ku di sini, di kamar ini, betapa malu diriku atas perbuatanku, cuma karena aku terlalu badiri. Pak Hakim, Pak Polisi, kau luruskan jalanku, nasihatmu bak intan permata. Pak Hakim, Pak Jaksa, kau luruskan jalanku, kau hukum aku dengan seadilnya. Itulah iyo irama, memang lah lamo, sungguah dengan pun lamo, mantap buninyo, desi delapan, mancubo pulo. Kadang-kadang babunyi di ateh 100 persen juo. Tapi indak dulu baa, indak ado nan apo-apo. Iyo, wai, mari yo kito kaji barang sado kini. Saruang, Pak, tu. Nan ado. Ahai. Kana iko lagu nan lamo. Kana, kana engkau lah gadis India. Pandang matamu pinuah cahaya, mangundang rasa ingin, aduhai kana, engkau bagaikan sikuntum bunga mawar berseri. Kana, kana engkau lah gadis India. Selalu mempersona, kana, kana engkau lah gadis India. Pandang matamu penuh cahaya, mengundang rasa ingin bercinta. Aduhai kana, engkau bagaikan sikuntum bunga mawar berseri. Kana, kana engkau lah gadis India. Kana, kana engkau lah gadis mutia. Seandainya ini tak terjadi, mungkin irama ini tak kusukai. Luka dalam hati makin terasa pedih. Aku masih tetap menyayangmu. Luka dalam hati tak terbayang di hati, hati tetap sampai menyayangmu. Bumi yang terpijak selalu mengerti, langit yang terbentang itu tak sepi, namun jiwa raga kuserahkan semua, aku masih tetap menyayangmu. Namun jiwa raga tetap seperti ini, aku masih tetap menyayangmu. Ku menanti, ku menanti saat ini. Sampai datang, sampai datang waktu pagi. Walau lautan biru Ikolah dio, ikolah dio. Pabila ku ingat dirimu, di saat bersama hidup sengsara, makan sepiring kita berdua, tidur pun setikar bersama. Namo panyanyinyo memang si Ida Laila. Dede sedelapan murah sadonyo, namuah mangaji, mangaji jadinyo. Di mano malahkan sanang hati, di mano ka sajo kiro-kiro. Kini dirimu antah di mana, kau tinggalkan aku di dalam sengsara. Di dalam sengsara. Tiada berita, tiada kuduga, badai derita yang datang melanda. Datang melanda. Sungguh tega dirimu, oh kasih. Cintaku engkau hianati.